Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Hayırlı aqşamlar olsun! Ramazan bereketi programmasını seyir etesiz ve siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Bilmey, körmey qaldıq, bu mubarek ay da aman-aman soñuna kelmekte ve bir-eki saatten Allahnıñ rahmeti ve bereketi, on bir aynıñ sultanı mubarek Ramazan ayı bizni terk etecek ve tek bir yıldan soñ kene de kelecek. Bütün ay içerisinde biz beraberlikte orazalar tuttıq, teravih namazlar qıldıq, ibadetler yaptıq, sadaqalar berdik ve diger başqa ibadetlerni yapmağa tırıştıq. Keliñiz endi bu mubarek aynıñ da soñki kününi, aqşamını beraberlikte keçireyik. Ve bugün studiyamıznıñ musafiri, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov. Selâm aleyküm, Ayder oca. Aleyküm selâm cümlemizge. Ve nasıl da bugün siz aytqanıñız kibi arfe künü ve keliñiz bizim balaçıqlarımız arfe aqqında bizge şiir aytıp berdiler, biz de onı diñleyik. Arife künü bugün, Emine Üsein. Anam yapa çiburek, qoqu çıqarmaq kerek, Yarın bayram mubarek, Arife künü bugün. Hoş keldiñiz, qomşular, Sofrada elâl aşlar, İftarımız başlar, Arife künü bugün. Bir ay oraza tuttuq, Birlikte sabır ettik, Muradımızğa yettik, Arife künü bugün. Arifege qavuştıq, Dinimizge yaraştıq, Allahtan mücde aldıq, Arife künü bugün. İşte, çoq sağ olsun qardaşımız, böyle dülber şekilde şiir bizge bağışladı ve aytqanım ki, sayğılı teleseyirciler, çoq meraqlı bu yılı bizim vatandaşlarımızdan kelgen böyle haberlerden Qırımda daa da çoq insanlar başladılar yaşlar arasında oraza tutmağa. Qartlar da bile, 70, 80 yaşlı qartlar bar, kimler oraza tuttı ve şimdi öz ekranlarıñızda körersiz, misal, Sudaq şeerinden, Suvuq Suv malesinden bu bitaylar bizge fotolarını yolladılar. Bu ayda oraza tutqanlar, ibadetlerde keçirgenler, dualar yapqanlar. Allah olarnen ve bütün halqımıznen razı olsun, böyle bitaylarımız olğan vaqtında ümüt etem ki, olar yaşlarımızğa da kerekli terbiyeni bere bilerler.